Problem angažovanja sezonskih radnika najveći je u poljoprivredi, pre svega u oblasti uzgajanja voća i povrća. Pored toga što poslodavci teško pronalaze radnu snagu, problema imaju i sa prijavom sezonskih radnika zbog komplikovanih procedura. Poljoprivrednici podržavaju ideju uvođenja vaučera kojom bi se pojednostavila procedura prijavljivanja. Problem je što s jedne strane imamo visoku stopu nezaposlenosti, a sa druge strane se teško dolazi do radnika koji su spremni da rade na poljoprivrednim imanjima i da se bave poljoprivredom. S druge strane imamo i neregulisan odnos i status tih radnika. Vidim da se sad govori o tom da će se uvesti neki vaučeri za sezonske radove, što bi bilo dobro i ja ću tu inicijativu svakako podržati. Pa dobro je, ali sve to kod nas ide sporo. To sve prođe kad mi završimo, kad se mi obavimo sve, onda nam dolazi kao i subvencije, kao i sve ostalo. Mislim da mi kasnimo za svime. Mi prvo pokosimo žito pa znamo cenu, prodamo dinju pa dobijamo, to je sve uvek kod nas kasno. Propisi u Srbiji ne uvažavaju specifičnosti sezonskih poslova, pa se tako od poslodavaca očekuju da prolaze kroz obimnu proceduru, od prijavljivanja radnika, najčešće na period od mesec i po dana, pa do osiguranja, premda se zbog vremenskih uslova i drugih nepredviđenih okolnosti ne zna da li će i koliko ti radnici raditi. Imamo s jedne strane gde su poslodavci nezaštićeni, a s druge strane gde su sami radnici bukvalno rade na crno, najveći deo njih. I imamo nekoliko negativnih efekata. Pre svega imamo problem, radnici nemaju bilo kakvu zaštitu, niti su prijavljeni, niti imaju zdravstvenu zaštitu, poslodavci imaju problem jer se nalaze u crnoj zoni, a država ima isto tako štetu jer se sredstva bukvalno su van okvira državnog sistema, maltene ništa se ne sliva u državni budžet. Sistem vaučera bi, kako se očekuje, definitivno pojednostavio proceduru prijavljivanja radnika. Dovoljno bi bilo da radnik pribavi knjižicu u kojoj će poslodavac na početku svakog radnog dana zalepiti vaučer koji je kupio od države i time unapred platio doprinose.